Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, мехкахой. Последний цхьан кӀира долаш долча цхьан хӀамах шуга, Ивкурнаькъан тайпан нахага кхайкарал де безам бар са. Последний цхьан кӀира хабар ухташ иштта вӀашагӀбетталуш ба хьона Ивкурнаькъан. Оаха доккха хӀама дергда, дӀашийла вежарашта, цӀагӀа мел вола сага сийна цӀи хьалйоаккхаргья, оаха доккха хӀамаш дергда. Оаха тхоай сагах къамаьл дувцаргдац, цар дувцаргдац, цхьа хӀамаш да хьона цига, аьнна сага хабар дича, аз кхы цу хӀамах внимание яцар. Селхана Къаракъмана Евкуров Алихан ва со яхаш къамаьл хьадеш, из нах болаш наӀарда вена, цига са да-нана долаш къамаьл деш, со Мухьмад мичав хьаала, Мухьмад веза со, оаха тхоай сагах къамаьл дайтаргдац, оаха тхоай сагах хӀама дувцаргдац яхаш къамаьл деш наӀарда вена цига, кхийстав цига цхьа саг. ТӀаккха тахан са лоалахой болаш, гаргара нах болаш, даь-веший къонгаш болаш, шун бараш санна тайпа долаш саг ва со. ВаллахӀи, са гаргара нах ца хилча, цига Ӏаьдала деша любой хӀама иккхача записаш йолаш, цига лоалахой хьачудеш леташ Ӏаьдалца, водар, воагӀар, увцнаькъан тӀа водар юхасувцаш леташ моттигаш хиннай цига. ТӀаккха тахан да-нана долаш 10-15 дийнахьа саг дӀачуотт цига, соца хьалкхийна, со гӀозаш, везаш, новкъостий, гаргара нах фу эш, мала эш аьле. Къаракъмана дӀатӀаэттача наха дов дахьаш хьавенар дӀавийна моттиг я, е наоборот хинна моттиг я, наьха сага зулам дала тарлу цига, лоалахочоа зулам дала тарлу, любой хӀама хила тарлу. Цудухьа шоана ховргдолаш, мехкахошта ховргдолаш, Евкурнаькъан мехкахошка гӀулакха кхайкарал де воаллар со. Аз сайгара долча гӀулакха, аз даьча къамаьла, аз даьча цатоам болаш долча, аз согара даьча къамаьлах аз бехказло йийхай, цунах вас мел хинначунгара, из дӀа мел хезачунгара. Шугара йийхай, массанегара йийхай. Бусалба сагагара йоагӀаш яцар, е согара йоагӀаш яцар, е согара хила йиш йоаца гӀалат дар даьннар аьнна, аз мехкахьа шуца цунах бехказло йийхай. ДӀахо нагахьа санна, ер тхона тоъаш яц, тхона гора латта веза аьнна яхар шоана хетар гаьна да, шоана хетар хургдолаш, шоана хетар, шоана мотташ, шоана хетар хургдолаш хӀама дац, хӀана аьлча бусалба сагагара, АллахӀ къонахчунгара сайгара доагӀар аз хьадаьд, сайгара доагӀар аз дӀааьннад, цул бӀаьзза мугӀадар, бехадар дича, оаш цӀаккха бехказло йийха яц, е шуга саг наӀарда вена вац, е шуга саго хӀама аьнна дац, шортига тайжа ший хоза хӀама хьаеча, шариӀа бийха укх нахацара хӀама кхоссаргда яхаш, латташ да шуца дола хӀама. Со кхеташ вац, бакъдар аьлча, шо мичахьа кхача гӀерт оаш, шо хьанна гваз дӀатилла гӀерт оаш, фу леладу, шо сенна вӀашагӀдетталу, наӀарда ухачо ду къамаьл, тхо саг хьава, е хьавола ала, е вӀашагӀкхета ала, шун-кхаь дийнахьа запись ара ца йоале, тхона белхарой бувцаш ара ца йоале, белхарошта хьалуш ва Рамзан, из багажник чу велла, сахьате укхаза Ӏовахьаргволаш ва, оаха цун сийна цӀи хьалъергья, доккха хӀамаш хьадергда яхаш, оаш дувцаш долаш долча къамаьлах со кхеташ вац. Со кхеташ вац, шуний белхарой общий хургда, со кхеташ вац. Со кхеташ вац, белхарой хьалбийхе администраце, уж дӀа а бахангехьа, фу леладора цар аьлча, Хазбий, цун вежарий боабайт тхога, Ӏаьдала оагӀорахьа боабе доахк тхо, Ӏаьдала оагӀорахьа проблемаш ма е тхона, уж боабе арадаьнна лелаш да тхо, йоах цар. Хазбий, цун вежарий боабе гӀерташ лела белхарой арабаьнна яхаш, оаш хьакхухьаш, оаш хьадетташ дола къамаьлаш, оаш леладу хӀамаш, шун интригаш, оаш лелабу тийшабелхаш со дика бовзаш ва. Со, бакъдар аьлча, белхароша со, са вежарий санна боабу, со кхеташ вац, са белхароша царна вӀашагӀкхетар хинна, цу дӀахо хиннаш долча къамаьла, гӀалгӀай къамах, гӀалгӀай мехках, гӀалгӀай дийшача наха, кхалнаха дувцаш дола къамаьл оаха дувцаш дац, тхогара дац, ераш хьаяь записаш я аьнна цар аьлча, аз яхаш хӀама дац, из оаш дувцаш деце аьнна, дӀа-хьа бехказло йийха, тхо дӀа-хьа кулге даха дӀа-хьа къаьстад. Шо вӀашка сенна детталу сона хац, но вӀашка детталар укх бахьана детталу тхо яхаш, оаш арадоахаш дола къамаьлаш, фу тийшабелха оаш арадоах, оаш уж сенна арадоах, оаш уж сенна дувц, сона хац, бакъдар аьлча, укх 10 шера любой хӀама оаш хьадалехь, бусалба динца болаш, къонахий болаш, къаманца дог лазаш болаш, цхьацца шоай болх моттигах шоана уллув лелаш бола къонахаш, хьаоалаш, зулам кийчдаьд тхона, ер де боаккх тхона аьнна, предупреждать веш, шух лоралуш хьавена ва со. дой зулам, зулам даьчоа юха ший коа юкъе чудоагӀаргда, цунах цо жоп лургда, вай мехка цӀий къайладаьнна моттиг яц, шоана мотт хургда е. ЦаӀ саг вихьа, саг вийна саг ГӀалгӀай мехка, шоай саг хьоча хана, шоай саг вувча хана дӀатӀадийттар малув, юкъе хиннар малув, спецоперацеш хиннар малув, деррига ховш багӀа нах, ха зама яларга хьежаш, цхьацца шоай низ боацаш, шоай моттиг йоацаш, шоай возможносташ йоацаш бахаргба уж. Укх хьакъа лаьца, укх вопроса лаьца, шоана укх ворхӀ шера лаьттача хӀаман шоана объяснить де воалл со, шоана ховргдолаш Евкуровнаькъан тайпан наха ховргдолаш, Евкуров Юнус-Бек даь-веший къонгашта ховргдолаш, мехкара наха ховргдолаш, шоана мотт хургда, шун мара тайпа дац, шун мара даь-веший къонгаш бац, шун мара хьадеха нахагара хӀама дац мотт хургда шоана. Шо, шуга доал кхачар, шо мехка дахкар, шуга мехкара доал кхачар, тха цӀий, тха сий, тха рузкъа диъ бийса къоаста ца еш, тхо долаш дола хӀама дохкаш, бохамаш духкаш, лаьтташ духкаш, машенаш духкаш, юхкаш, Даьла моастагӀаш духьал латташ, тхоай новкъостий боабеш, тхоай цӀагӀа чу герзаш чудетташ, из мел долаш дола зулам тхоашта хьадеш латташ, хьай духьал латташ, тха къам хӀалакдеш баьхкача Даьла моастагӀашта, къам дуаш, къам хӀалакдеш баьхкача Даьла моастагӀашта духьал латташ, цаӀ уж казарме, шоллагӀдар шо мехка йистхила дош ала ца дохьуш, шо цӀагӀа дагӀача хана хьай, из болх хьабаь, оаха хьийгача къина тха цӀийна, тха хьацара, тха рузкъа тӀагӀолдане хьатӀадаьхка доал кхаьчад шуга мехка. Шуга кхаьчача доала, шуга кхаьчача доала, шуга доал кхачар, шуга из доал дар бахьан тхо да. ДӀахо из доал кхаьчачул тӀехьагӀа первый дийнахьа шуга хинна йола встреча сай, Макшарипи, Плиев Мусаи тха хинна встреча, шун даь-веший воӀ Юнус-Беко, со Москва шуца болх бе аьннад сога, шуца вместе хила аьннад сога, сона оаш соца болх беш бакъ хетар цо аьлча, тхох нах кхетабац, тхо болх бахьанца, хӀама бахьанца дийна дац, Даьла духьа къам бахьанца даьд, мел даь хӀама аьнна, сои Макшарипи отказаться даь хьадаьхкар, но оаха ийца договорённосташ яр цу чу, нах боабе ца бар, нах лечкъа ца бар, наьха хьакъ ца даар, мискача наха дӀакхача деза рузкъа дӀакхачар, бюджетообразующие предприятеш, заводаш еш дохка яхаш юаш, цар леладаь мо дола хӀама доацаш, законно бюджетообразующие предприятеш мехка къахьегар, мехка дезаш дола, мехка эшаш дола хӀама хьадар. Ер вопрос оттача, цо оаш мел дувцаш дола хӀама хьаде, из вож дохаде, из харцо йохае, закон, низам оттаде, е мел дола хӀама мехка хьаде хьавенав со, цо аьлар. Хьавена вале, хьа Дала аьттув боаккхалба тхона новкъостий да аьнна. Тхо цу тӀа дӀа-хьа къаьстар, дӀахо кхо бутт баьлча, цо первый съезд деча хана хьай ингушского народа в январе 2009 году законно избранный делегат волаш от города Назрани, официально тахан набрать дича йолаш я аз дӀаенна интервью. Ер къаман моастагӀа Зязиков воккха, тахан Пригородный районе дӀалуш кхоане съезде воаллар, я отказываюсь участвовать в этом съезде, аьнна, со официально цу съезде участвовать де отказаться даь, дӀахо аз сай болх дӀаболабир, цу саго фу леладу, из фу де венав, цо фу кхестаду сай кхийттача. ДӀахо Зязиков баь болх дӀабахьа аьнна мара, кхы хӀама хувца из вена воацилга сай кхийттангехьа, аз дӀахо сай болх дӀаболабир. Дӏаболабаь балхах е парламент Зязиковщина йиса, е парламент разогнать е еза вай, ер дӏаяккха еза вай, у нас сбор подписей юлю вай, из ийцаяр оаха, из дӏаяккха езар, да, уж моастагӏий ба, уж йовсараш я аьнна цо признавать деш, латташ яр из вопрос, къаман моастагӏаш хилар, уж йовсараш хилар, уж цхьаккха саго харжа ца хилар. ДӀахо сбор подписей дӏа а юле, болх дӏаболабича, шоллагӏа кхайкарал по сбору подписей е аьнна оаха дӏаеттача, сайто Ӏочуотта ца еш, йолаш барт баьб, пресс-секретарь Калоев хилга ваьхача, йолаш барт баьб Юнус-Бекаца, Йовлой Мухьмад вийнар Юнус-Беко чу олгуш, цар сайт он хьаена, кхы хаза бе ю, ауш вяхам ухча оттадац аьнна. Иштта из болх баь, цо ший беш бола болх, ший леладеш дола хӀама, моастагӀал ший къаманца леладеш хилар, уж къаман моастагӀий шийна безаш хилар, из парламента, уж урка шийна дӀахо гона яха, цо ший болх дӀабихьар. ДӀахо цу сайта чу диъ каьхат араде, письмо арадаьлар, диъ статья арадаьлар, со Макшарип цхьана вагӀаш а хьай, наькъа долхаш а Ӏочуотташ. Аз Макшарип обвинять веш, Макшарипо со обвинять веш, мехка мел хинна хӀамаш дилдаьр, ер ва аз оалаш, е цо со ва оалаш. Статьяш арайоахар, цу сайт тхога мотташ бар нах, наха моттийта, сои Макшарип дов даьнна тхо дӀа тхойл кхесташ даьнна наха моттийта леладаь хӀамаш дар уж. ДӀахо цунах лаьца Калоес Куштов Башир яха саг, Москве свидетель волаш, Калоес цу деррига хӀама дарий даь, Е статьяш кийчъеш вар Юнус-Бек вар, Ӏочуоттавеш вар Евлой Аслан вар, шо шиъ шоайла дов даьнна дӀа-хьа вийра ахар аьнна алийта, Юнус-Бека шо доаде аьнна хьакийчбаь болх бар из аьнна, иштта къамаьл дар тхога. Цу юкъа, 2009 да из. Цу юкъа иштта къамаьл хилар, из цу къамаьл 2010 даьд тхога, из статьяш оттаяьр 2009 дар, дӀо Макшарип вийначул тӀехьагӀа мара хьадийцадац Макшарипа. Из Калой Ахилга из мел дола къамаьл. ДӀахо 2009 году цига Эсмурзиев Молла Муса а вийнар даьр Макшарип ва аьнна, юха цхьаькха бехк цӀи ӀотӀайилла, Макшарип ве аьнна. Из хӀама чакх ца доалаш, из цига Катиев Ахьмад яхача сага аз запись яь, из хӀама чакх ца доалаш, из тийша болх бехар шоана. Но хӀаьта в конечном итоге угрожать даь, Магасе Ӏочувеча лочкъаве гӀертар, кхыдар де, кхыдар шоаш могаш мел дола хӀама де кхестадаь, оаш Макшарипа ший тийша болх хьабар, бергба хьона аьнна Катиев Ахьмад, совбеза ваьгӀа Катиев Ахьмада, наӀарга вена ший даь-веший воӀ царна, тахан уж барри нах дийна ба, тешаш ба цун даь-веший воӀ ва, нах ба цу къамаьла тешаш Ахьмада, Макшарип, укх мехкара хьо волаш хьона хӀама дергдац хьона, хьо дӀаараваьннача минуташка Евкурова укх мехка хӀама ма де, дӀаараваьлча цо выехать ма динге вий из аьнна, положени хьона оттаяь, укх мехкара ара ма вала аьнна, цо къамаьл даьдар, цо къамаьл даь доллашехьа, ши-кхо ди даьлча Макшарип Нальчике водача цига чу вийра. Вийча, до последнего хьаала ер, мишта дар, сенах ховр хьона, малав ер, мичахьара доагӀар ер, малар техар, мичахьара хьадоагӀаш дар ер аьлча, Евкуров дӀаваллалца сабар де, из дӀаваьлча дӀадувцаргда аз аьнна, Катиев Ахьмада, кхы из хьа ца дувцаш Ахьмад вийра. Иштта хьаденад из 2009 год, цу шера оаш ца ювцаш харцо хиннаяц, дӀахо 2010 год, Ӏаьдал чухехкаш, чудайта, Ӏаьдал цӀагӀа мел волаш вола саг гитта, дӀавихьа, цӀагӀа мел даьна етташ, нанна етташ, сона етташ, закон, Конституция Российской Федерации соблюдать де аьнна ма аз аьнна хӀама доацаш, тахан цхьан багах мехка мел вола дийша саг муфтий тӀехьа, низам, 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 закон яхаш, цхьан багах Ӏех тахан мехка мел вола дийша саг, тахан муфтий должностал, паччахь должностал, деррига дунен паччахь должностал, сий долаш а долаш, дезагӀа долаш, АллахӀа оттадаьча бусалба наьха синош чура дӀаухийтача хана цхьа саг низам дувцаш вацар, е закон дувцаш вацар, е Мухьаммад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш ховш бацар, иштта цу хана хайнадац дийшача наха. Бехк баккхац аз, укх цхьан бетта ма дийша дац цар из Къуръан, из хьадис, цо фу йоах кхийтта бац уж, царех бехк баккхац аз, бакъдар аьлча, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, харцдар кулгаца соцаде, ца соцалой багенца дӀаала, е дегаца мукъарло, е йоах вайга, из йоах вайга, вож йоах вайга яхаш, берригаш дийша нах хӀанз цхьан багах санна лувш ба берригаш, но хайнадац царна хӀанзалца, бехк баккхац аз, е тхьайсабаь даб уж, е байна баь даб, сона хац царех фу хиннад, из дар-кх аз дийцар, из закон, из низам аз дувцаш, сона тӀа, са цӀен тӀа оаш хьа ца еш харцо йисаяц. Даьна етташ, нанна етташ, цӀагӀа мел волча сага етташ со вихьа оаш, дӀахо цӀаккха оаха хьоадаь дац ер, дӀадувцаш, тоам боацаш хӀама дале, пхи бутт, ялх бутт баьнна кера бераш дола кхалнах, оаш цу коа деча хӀамах больнице Ӏочукхувлаш, кхалнах бераш довш, тахан больнице оаш дӀахоаттаде хьаадда шуга хӀамаш дала даьд оаш. Бусалба динца гӀалгӀай Ӏадатаца долча шуга пхьа хьабеха безаш, пхьенаш шуга хьадеха дезаш, иштта хӀамаш лоаттадаьд оаш цу цӀагӀа. Шо даьна тӀа кхувдар, шо нанна тӀа кхувдар, шо берашта тӀа кхувдар, оаш нах цӀагӀара дӀакхувлар, дӀахо оаш йоацаш йола судьяш Ӏочукхувлаш, цу чу чухьа угрожать деш судешта, оаш судешта 15 суток, 10 суток судамаш еттийтар. ДӀахо цул тӀехьагӀа цхьаькхаза, цхьаькхаза, цул тӀехьагӀа ӀотӀавийха. Цига чу ГОВД лийца нах ба укхаза, Мухьаммад хьавеха, харцо ювцар аьнна, телефон теха, цига ӀотӀаваха волаш вола машен чу са воша, цу чу со ваха мотташ ГОВД наӀарга тӀа, шин сагага, шоай къайлабаха мотташ баху ба уж, цул тӀехьагӀа ахча денна, царех мел йола информаци оаха ахча денна ийцай, цхьаъ Костоев, шоллагӀа Имагожев, шин саго герз детта со цу машен чу мотташ, полностью машен цацбаь, инвалид хинна по сей день, 30 операци яь хинначул тӀехьагӀа, ежа операци ежа ва, инвалид волаш, оаш детташ герзах лелаш воша ва са. Из больнице улаш, цу коа больнице из волаш, цун духьа дохка пхьорш дӀадахьа аьнна даьхка, кхы уж дӀа шоаш ца дехийтача, шоллагӀча дийнахьа юха Ӏаьдалца чу а даьхка, цу коа юкъе 27 сага, наьха нах юкъе болаш, бехк боацаш шоай лораш, шоай унахош тӀехьабаьхка. Цу юкъе са вежарий, са даь-йиша къонгаш, са даь-веший къонгаш юкъе болаш, 10 паргӀата бух баь Ӏочубига ГОВД, наьха мел вола саг дӀа а хийца, са нах бита-бита, царна 10 сутка, 15 сутка Ӏаьдала юхалийтаб, Ӏаьдала латабар уж, спецопераци йодача юкъе йилхабар уж, спецопераци чакх ца йоагӀаш аьнна, из тийша болх ӀотӀабилла, Оаш кхайкаяь 10-15 сутка, ИВЛ-се дӀабига йиш йоацаш, сов чӀоагӀа оаш йитта, мочкъалаш кагдаь, пӀендараш кагдаь, лицевой нерваш бататар хедеш, сов чӀоагӀа оаш йитта нах хьабоалабаь, цхьа кӀал больнице уллаш, герз дитта вовзаш хьабоалабаь больнице Ӏобихкаб уж. ДӀахо цига цхьа ши кӀира даьлча цӀавена со, Ӏаьдала наӀарга дайта Ӏочуга 15 сутка даь со чувеллав оаш. Уж 15 суткаш, 10 суткаш дукха йиттай оаш, дукха харцо йийцай оаш, дукха хӀамаш дала даьд оаш, 30-ца ков дувха даьд оаш, гӀалгӀай Ӏаьдала шарӀанга долча, российски конституцаца, бусалба динца, гӀалгӀай Ӏаьдалца цхьаккха бокъо йоацаш, массайтта ков дувха даьд оаш, наха тӀакхийдад шо, пхьенаш доахкаш шуга, бусалба наьха сий, рузкъа, цӀий шоашта хьанал даь, оаш са цӀенна хьа ца деш зулам дац, цхьа зулам шоана дӀадаь дац аз, шун нанна тӀакхийда вац, шун даьшта тӀакхийда вац, е шох цхьаккха хӀама дийца дац бе. Оаш шин бетта, ах бетта, ингушски телевидене Хазбиев наркотик йохкаш Майкопе лаьца ваьлла ва яхаш оаш хьахьокхаш. Шун бараш мо захалаш болаш, шун бараш мо уц цӀай болаш, шун чарел эсала беце, шун чарел тулжа уц цӀай болаш, шун чарел тулжа захалаш болаш, шун чарел тулжа дай болаш, шун чарел тулжа деце кхы эсала доацаш тайпа долаш волаш вола со мехкахьа лиш сийсаз воаккхаш шин бетта, ах бетта доаца хӀама тӀа а дехкаш, наркотик йохкаш ва хьайийкхав оаш, пока прокуратуре заявлени язъяь, ИЦ отдело ранее несудимый каьхат хьаденна, иштта сайташ Ӏочуоттаяь, харцо яьнна алаца, иштта хӀама леладаьд оаш. ДӀахо са наьнах цхьаккха бусалба саго дувцаш йоацаш дола хӀамаш язъеш, статьяш йиттай оаш, техай оаш, Боков яхаш саго. ДӀахо са цӀенах яздаьд оаш, сох яздаьд оаш, дукха хӀамаш дийцад сох, оаш язъяьча любой хӀама со сагота вацар. Оаш цӀагӀара нахах, даьх, наьнах оаш дувцаш долаш дола хӀамаш, шох дувца тахан шортта хьакхухьаш, 92-м, 93-м, 94-м ОС ер леладаьд, укхаза ер хиннад, укхаза Якуте ахар ер леладаьд, укхаза Москве ер леладаьд, укхаза ер хиннад яхаш, хьакхухьаш долаш дола хӀамаш, аз е хӀама язъе йиш йолаш дац яхаш, цӀа цхьа хӀама, то, что шох, шо къаман моастагӀал леладеш, шо дохкаш, даже простой гӀалгӀа шоашта юкъе латташ дола хӀама тӀа деча, лоалахошта, гӀазкхашта бӀаргадайча дийшача, нах бела хӀама да ер, гӀалгӀашта юкъе фу доал хьажал аьнна, укх тайпа хӀама са сайта тӀа язъергьяц аьнна, аз бе хӀама е шуга, е цхьаккха сагах сай сайташта язъяйта дац. Цхьабакъда, из Боков Тимургара хьадехийта, со причём ва яхаш, Юнус-Беко деш дола къамаьл, телевидене хьаяьккхар, директор телевиденега хьадехийта яхари, цун цӀагӀа чулийха из багажника ваьлла, из цун вежарий дӀа а бихьа, даьна-нанна йиттар, Тамбиев Мовсар ва дер, со вац, цунгара хьадехийта яхаш дола къамаьл сона шишша ма хетац. Са сайта тӀа мел язъяьча хӀамах аз жоп денад, хӀана аьлча из лелаяьр со ва, цунах аш дӀатийна со ва, журналисташ лелабаьр со ва, аз жоп денад. Иштта жоп оаш дала деза да. Конечно, из шун жӀалеш да, оаш дӀахехкаш лел. ЖӀалес шийна доагӀар дӀаэца да. ЖӀалий хилар аз. ЖӀалеш да уж, ховш да, царна беш дац. Селхан Зязиков жӀалеш хиннад уж, тахан шун жӀалеш да уж. Уж шоай да вий оале, цар чубаха шоай да вугу, шоай да хьахьокхаргу, шоай даьх язъергья. Любой бе хӀама хьадаргдолаш жӀалеш да уж, цу къаман эггара бехьа йолаш йола хӀамаш я уж, безродный, бесхозный псина да уж, дий. Ӏа дика дӀатахкача, цхьаккха бух боацаш хӀамаш хургья уж, Ӏа дика дӀатахкача, е цу къаманца гӀулакх долаш хӀамаш хургьяц уж. Цар жоп лургда, иншаллахӀ, но дӀахихка бола да вий да, цо доагӀаш дола жоп оаш лургда. Харцо ма ювца, харц хӀамаш ма леладе, шугара дувца, шугара деха, шоана нах наӀарга тӀехьа бац яхаш хӀама дац, шо нийса долаш, шо бакъ долаш оаш леладаьд, цудухьа дӀакъайла багӀа нах мотт хургда шоана багӀац. Дас, даь-вежараш, тайпан боккхийча наха сабар де, ераш дӀабаьлча, вай вопрос шариӀата тӀа бийха къоастаергья вай харца аьнна, шугара доал дӀадаларга хьежаш дагӀа тхо, оаха шуга карадахийта доал дий, тха бахьан долаш, тха рузкъан, тха сийна, тха цӀийна тӀагӀолла дани шуга каракхаьча дола доал. Из доал дӀадаларга хьежаш. Поэтому тхо бахьан долаш шуга из кхачара цхьа ответственность, шоллагӀа цу мехка вахаш хилара, цу мехка дакъа долаш саг хилара, ши ответственность хилара, аз шуга закон нарушать ма де яхад, конституци нарушать ма де яхад, наьха, мискача наха хьакъ дӀакхачийта яхад, соцзащита, труда, занятости миллиардами ахчаш ма даа яхад, наьха мохк хӀалак ма бе яхад, наьха къам хӀалак ма де яхад, са къам дита яхад аз шуга, са къамах пхашт ма е яхад, кхы аз шуга яха хӀама дац. Шоай цӀерах Ӏо а даьле кресло тӀара шоай безам бар де, но мехка цӀерах мохк хьалъоттабеш хӀирашка маьре ма кхувла, хьалъоттабеш нохчашка маьре ма кхувла. Тха мохк бита, са мохк бита яхад аз, из яхаргда аз, из яхаш со венна дӀаваллалца дӀагӀоргва со. Сона башха дац шо цигара дӀадахача, кхывар цига воагӀе, шуца са дов дац, са креслаца да дов. Цу креслан соответствовать деш, цу креслан воагӀаш саг хьатӀаваллалца, цу сагаца, цу креслаца со дов леладергдолаш. Шуца са цхьаккха хӀама дац, кресло дита шо чудолхе. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укх дунен тӀа шо лелае, шо дийхайна дац со. Иштта дӀахо шо дий сона ховргдац, со вий шоана ховргдац, шоай гӀулакх леладергда оаш. Харцо ма ювца. В рамках закона, Конституции Российской Федерации бокъо йолаш дола хӀама леладаьд аз, оаш хӀама леладаьр харцонца леладаьд. Из вай къоастаде шоана дӀахайтаяц аз, мехка хайтаяц аз. ДӀахо вай вӀашагӀкхетар, вай йистхилар шо дезаш дале, цхьаккха проблема яц. Укх метте, хьо вагӀача метте мишта кхоачаргвар, мишта нийслургвар хьога долаш дола хьал, мишта хургдар, мишта хургьяр положени, фу преступлени еза укхаза кхачар, укхаза Ӏовена наха тӀа хьогаш, иштта положени сога тахан кхы цхьаккха сагага кхы чӀоагӀа е хьо аьнна хеташ. Но тем не менее, ГӀалгӀай мехка бутт яха цу буча вагӀаргвар со, тахан сай мехка хила, оаш хьаяь беспредел, оаш хьадаь незаконно, оаш хьаяь, цига иштта дел из дӀадаккха, со сай мехка цӀавоагӀаргва шоана. ДӀахо со соцаве яхе оаш, со соцаш ба хеташ шоана, сол атта соцаргволаш, сол атта соцаве йиш йолаш кхы цхьаккха саг вац, сол атта сийзаца ийрча ваккха йиш йолаш цхьаккха саг вац, аз дӀахьехаргда шоана мишта де йиш я, шо бакъдале, шо нийса дале. Цигача со центральни маьждига юхе вах, цига ЦӀолой Хизар вах, са имам ва, цигача Абдрахьман вах шоана, Мартазанов, цига шарӀе дӀадахе дӀашле вопрос. Со са имама сога хабар хьатохаргда Хизара, со Хизарца сай боккхий нах дӀатӀабоагӀаргба шоана тайпан, са дай дӀатӀабоагӀаргба цига шарӀе хьатӀавена. Нагахьа санна оаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укх мехка закон, конституци нарушать ма даьдац оаха, е дайта ма дац оаха. Укх мехка саг вийта ма вац, саг лечкъавайта ма вац. Укх мехка рузкъа хьакха цхьа хӀама тӀакхийда ма дац тхо, тхоай хьунг боаккхаш, тхоай йол йохкаш, тхоай таксовать деш лелачул совгӀа хӀама кхаьча дац тхога. Цхьаккха закон, низам нарушать деш дола хӀама даьдац оаш, оаха аьнна, оаш бокъо хьалой мехка хьалхашка, укхо дувцар харцо ма дий тхона тӀатехкар аьнна. Со цу хӀаман кӀал отта, мехка хьалхашка бехказло ийха, со соцаргва, тӀаккха оапаш бувцарг хинна хургвий со, харцо ювцарг хинна хургва со, мехка хьалхашка сийзаца ийрча варгва со. Но цхьабакъда оаха е мел долаш дола хӀама тхо леладеш ма да, е мел дола хӀама тхо кхестадеш ма да, е мел йолаш йола харцо тхо лелаеш ма да, тхога тхоашта могар хьадеш, укх мехка миллиардами оаха ахча молаш даьд. Оаха тхоай безам бар леладенна ма да, но тхоашта духьал цхьан сага къамаьл хьадайтанна ма дац, оаха тхоашта духьал цхьан гӀалгӀачунга хӀама оалийтанна ма дац, яхаш шо дале нагахьа санна, шоана хетар гаьна да, АллахӀа наӀалт Ӏа ма далда шоана тӀера. ГӀалгӀай мехка е харцо хьаллелаю оаш аьнна, шоана духьал йистхургболаш бола гӀалгӀай дӀабалац. Со вацар аьнна, тысячами сол денал долаш а болаш, со гивелаш бурал духаргдолаш, эздий болаш, къонахий болаш, ГӀалгӀай мехка къонахий болаш ба. Со сай Далла иштта хьаоттавара, нийсвара бахьан нийсдар, со укх хӀаман юкъе кхаьчав, со дӀаваьлча, е оаш со гӀой, е дӀаваккхий, цига хьавена кхывар дӀавахийтаргва шоана, шуга харцо ма лелаю аргдолаш, эзараш, эзараш яхаш, яхаш, яха, яхаш, яха, яха, хӀанзчул тӀехьа яхаргдолаш ГӀалгӀай мехка къонахий болаш ба. Поэтому харцо ма лелае, доацаш дола хӀама ма дувца. Нагахьа санна шун нийсача хӀаман, бакъча хӀаман тӀехьа шоана хӀама къоастадар дезаш дале, оаш со леха веза шоана, со по-любому шуцара сай хӀама къоастаде лаьрхӀа ва, цхьан сага дӀабахьалургболаш мухь бац шоана, Алихана 10, 15, 20 сага, е мухь болаш ба оаш, къаман дар-м тайпан духьал дац шоана, со цхьан цӀена оаш даь долаш дола хӀама, аз Дала, пайхамара яхача тайпара шуца къоастаде со ург яц, е йовсар яц. Со гӀалгӀай къаман юкъера волаш бусалба саг ва, аз шуца бусалба Ӏаьдала шарӀаца хӀама къоастаде. Къоастадар дезад сона, аз шарӀе дийхача, цкъа шарӀе дехка дац, юха цхьаькхаза дехаргда, тхо шарӀе доагӀаргдац, тхона шарӀ эшаш дац, оаха тхоай безам бар леладергда оаш яхе, тӀаккха дӀахо оаш шоашта могар хьадергда, аз сай хӀама дӀадахьа сайна могар хьадергда, вай хӀама къоастадергда. Но харцо ма ювца, шо бусалба нах дале, шо гӀалгӀай дале, Дала, пайхамара яхача тайпара, вай юкъера вай хӀама къоастадергда, из къоастаде хала дац, цул атта къоастаде цхьаккха хӀама дац. ДӀахо Дала ер аз деш дола къамаьл са мехкахошка кхоана укхунна зулам хьадаьлча, Мухьаммада предупредить ма яьй ер вопрос аьнна ховргдолаш са мехкахошка да аз ер кхайкар, шо дӀакхетаде, е мел дола харцо укхунна дӀайийцай-кх аьнна, шо кхетийта шуга ду аз. Дала иман, сабар лолда шоана, бусалба мел волча сага, Дала аз дувца къамаьл дӀаэца. Дала хьаькъал, корта лолда шоана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.